Toda la vida nos hicieron creer que la mecánica de motos era solo para los expertos, pero ¿sabes qué? Eso fue mentira. Muchos siguen pagando fortunas en talleres por cosas que podrías aprender a hacer tú mismo: cambiar bujías, limpiar carburador, revisar un cableado. Y no es tu culpa, así nos educaron, a depender, a no cuestionar, a pensar que no somos capaces. Pero hay una comunidad que ya está despertando. Gente común, como tú, que decidió dejar de regalar su dinero y empezar a entender su moto desde cero. Tú también puedes hacerlo. Con las herramientas básicas, las ganas de aprender y una guía correcta, vas a poder reparar tu moto, ahorrar dinero y sentir esa satisfacción única de no depender de nadie. ¿Quieres formar parte de los que sí se atreven? Accede al enlace de mi perfil ahora mismo. Porque el cambio empieza por una decisión. La tuya.